Ufunde isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Masidlale umdlalo wemibuzo. Let's play a quiz. Yintoni lena? What's this? A. Yinkomo. B. Yikati okanye C. Sisikhova. Yiyo leyo zihlobo zam. Impendulo ngu-A, yinkomo. Ndakanina le? What bird is this? A. Ngunomyayi. B. Sisikhova okanye C. Ngukhetshe. Yeke nichanile zihlobo zam. Impendulo ngu-C. Ngukhetshe lo. Ibe yintoni ke yona ke le? A. Yimbongolo. B. Ngumvundla okanye C. Yibhokhwe. Yeke niphinde nayichana. Impendulo ngu-B. Ngumvundla. Ndakanina le? A. Yindwe. B. Sisikhova okanye C. Lixhalanga. Yeke niyifumene zihlobo. Impendulo ngu-B. Sisikhova esi. Ibe yintoni yona le? A. Yigusha. B. Yikati okanye C. Lihashe. Tyhini, niyifumene zihlobo zam. Impendulo ngu-B, yikati. Ndakanina le? A, yinciniba. B, ngumlonji okanye C, lihobe. Yeke niyifumene kwakhona. Impendulo ngu-A, yinciniba lena. Yintoni yona le? A, yibhokhwe. B, yikalikuni okanye C, yinja. Tyhini le niphinde nayifumana. Impendulo ngu-C, yinja. Ibe yintoni ke yona ke le? A, lirhanisi. B, lidada okanye C, yihagu. Yeke nichanile zihlobo zam. Impendulo ngu-C, yihagu. Ndakanina le? A, yipikoko. B, yimpangele okanye C, yimbongolo. Tyhini le, niyichanile. Impendulo ngu-A, yipikoko. Ndakanina le? A, yingxangxosi. B, livukuthu okanye C, lihobe. Yeke niyifumene kwakhona. Impendulo ngu-C, lihobe. Yintoni yona le? A. Ngumlonji, B. Livukuthu okanye C. Yinkukhu? Yeke zihlobo zam, niphinde nayifumana impendulo ngu-C. Yinkukhu. Niqhube kakuhle zihlobo zam. Well done! Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa noAnda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!